Prosiect gwerth 27 miliwn ydy Astute, technolegau cynhyrchu, cynaliadwy, uwch, sydd wedi ei ariannu gan gronfa datblygu rhanbarthol Ewrop a'i drosglwyddo drwy'r Llywodraeth Gymreig. Mae'r prosiect yn barod wedi rhoi cymorth i dros 250 o gwmnïau Cymreig, gan gynnig cynaliadwyeth hir dymor a hefyd gwell gallu i gystadlu drwy ddefnydd o dechnoleg uwch a gwell prosesau cynhyrchu. Helo, siamai. Owain Davies ydw i. Dwi'n prif weithredwr cwmni Amcani, cwmni sydd wedi sefydlu yn Port Ywyn, a ni'n gweithio gyda Wynchapel sy'n swyddog ar y prosiect Astute. Gas y cwmni i sefydlu nôl yn 1975 gyda'n dad. Ydyn ni'n cynhyrchu nwyddau sy'n darparu sŵn o'r awyrgylch, sicrhau bod periannau yn rhedeg yn ddistaw iawn. Trwy'r prosiect, mae wedi rhoi cyfle i ni edrych ar y busnes yn gyfan gwbl i cael ystyried os oes rhyw ffordd gallwn ni gwella y nwyddau a y prosesau sydd gyda ni yn y busnes. A mae'r prosiect wedi bod yn llwyddiannus iawn i ni datrys llawer o problemau. Trwy'r prosiect Astute, ni wedi cael cyfle edrych ar ein problemau trwy prosiectau bach yn y busnes a cael cefnogaeth trwy'r prosiect i cael sicrhau bod ni'n rhoi gwelliant yn gwahanol mannau o'r busnes i cael sicrhau bod ni'n datblygu busnes a datblygu ein nwyddau. Trwy gweithio gyda'r prosiect gyda Astute, ni wedi gweld gwelliant yn ein prosesau ac yn nwyddau. Yn mwy pwysig, ni wedi gweld gwelliant yn y profit ni wedi gwneud yn y cwmni. Dyn ni'n croesawu'r cyfle cael gweithio gyda'r prosiect unwaith eto. Ni wedi gweld gwelliant yn y busnes a gyda bob y busnes mae'n datblygu trwy amser hir. Byddwn ni'n croesawu'r cyfle cael gweithio gyda'r prosiect unwaith eto a gobeithio bydd mwy o cyfle i ni gwella'r busnes yn fwy.